baik di dalam masyarakat meusaban dan di dalam seusaban geutanyoe, di dalam teuntra ngon teuntra, di dalam ureuëng tuha ngon ureuëng tuha, meunan cit bawahan ngon atasan. Banmandum nyan tapeutimang, banmandum nyan tajaga, mangat na nilai keuagamaan, sehingga Allah berpihak kepada kebenaran nyang teungoh geutanyoe tapikul, taba untuk meuteumeung saboh keumuliaan. Insya Allah, kru seumangat nyang ka lheueh tadeungoe bunoe kon meurupakan salah saboh seudeukah daripada peukara ceurita, seudeukah daripada kalam-kalam ceurita daripada idrak individu nyang ka geubi lé Allah lam peumikeran, sehingga takeuluwarkan, ta-sharing, tapeugét saboh mufakat. Pakon harôh na lagée nyoe bak geutanyoe, dan pakon meuseuti tapeubuet nyang lagée nyoe? Kareuna geutanyoe ka tameujanji bak Allah. Peue tameujanji bak Allah? Udeb geutanyoe wajéb untuk na dalam keubaikan. Buet geutanyoe nyang tapeubuet nyoe hana soe kheun buet nyang salah. Peubibeuh bansa, peumulia bansa, nyoe buet nyang meuteumeung saboh respon keumuliaan nyang positif bak pandangan agama. Maka watée geutanyoe lakukan nyoe, geupeusarong, geupeutafsir lé ureuëng-ureuëng chik geutanyoe, salah saboh tafsiran dalam neuduek bansa watée geutanyoe takeuneuk cok saboh keumeurdekaan. Nyang peurtama that ilée bék geuleungeum bulée teuh, bék meurasa aséng, bék meurasa payah dan susah, kareuna buet cok meurdeka nyan buet nyang geubi nyang hak ateueh geutanyoe nyang udeb dalam bumoe Allah nyoe. Bahkan tapeumeurdeka geutanyoe kon seukeudar droe teuh, tapeumeurdeka kon seukeudar keuluwarga teuh, teutapi tapeumeurdeka bumoe Allah, tapeumeurdeka nanggroe nyang ka lheueh geubi restu lé Allah. Maka mulai daripada até tanoh sampoe keu u awan ijo keudeh, nyoe hak geutanyoe ureuëng Aceh untuk tajaga meusaban-saban daripada segala bentuk intimidasi-intimidasi penjajah-penjajah nyang ka tateupeue lé geutanyoe. Dalam geutanyoe cok konsep untuk tapuwoe keulayi peukara bansa Aceh nyoe, na prang di Aceh, ka lheueh tamuprang. Na budaya, tasanjong budaya bék taböh. Na ekonomi, tateupeue jinoe siat geutanyoe teungoh tatumpang bak ekonomi, bak ekonomi gob, teutapi sistem ekonomi ka na bak geutanyoe. Nyang seulanjut jih membutuhkan lam peujuangan nyoe seucara diplomasi. Diplomasi nyoe luwah, na diplomasi dakwah, na diplomasi musyawarah. Ateueh sigala beuntuk makna diplomasi nyan untuk tapeusapat menjadi saboh keukuatan daripada rakyat. Maka program-program nyang ka lahé, uroe nyoe geutanyoe peureulée tapeugét saboh penyuluhan bak bansa teuh. Peue nyang peureulée tapeugét penyuluhan bak bansa? Hai bansa lôn, hai rakyat lôn, hana lé peumimpin nyang didong di ateueh neuduek real and regular. Hana lé peumimpin nyang teuduek di ateueh teuduek amanah. Hana lé peumimpin nyang teudong di ateueh teudong nyang adil, teutapi peumimpin banmandum ka jeuet keu peunjelmaan peunguasa, ka jeuet keu sarong jaroe daripada peunjajah, ka dimé riyeuk-riyeuk keuzaliman. Watée ka deuh ata nyoe bak geutanyoe bansa, maka beudôh hai bansa lôn. Hana keukuatan seulaén daripada keukuatan super power daripada rakyat dan bansa. Maka phon tapeubuet lé geutanyoe buet nyang geupeuleumah lé bansa teuh. Maka watée geutanyoe hana mampu tapeusapat sigala argumen untuk tapeubuet, kru seumangat. Mantong na syedara-syedara geutanyoe nyang geubi ilham lé Allah meulalui peumikiran dan akal, sehingga lahé lah saboh meunemat nyang insya Allah lagée Teungku Sayuti peugah bunoe kon, jika Allah geupeu izin dan geuridha lé Allah, seusudah geutanyoe jalankan uroe raya, maka geutanyoe akan tapeubuet, tapeubeh beuh bansa. Buet nyoe kon peureulée meusom, buet nyoe hana peureulée geutanyoe untuk tayo, buet nyoe buet nyang legal, buet nyoe buet nyang resmi, buet nyoe buet nyang hana peureulée geutanyoe som-som droe. Pakon? Karena na hak geutanyoe. Walaupun Walid peugah nyang lagée nyan, na cit peumahaman geutanyoe. Kiban hana yo teuh Walid, nyoe cit buet tamita maté, nyoe buet tapreh aneuëk beudé. Hai bansa lôn, bansa nyang teuleubeh di ateueh rhueng donya, ngon peue leubeh? Deungon sigala beuntuk keukuatan iman dan Islam. Kullu nafsin za'iqatul maut, banmandum jiwa-jiwa nyoe akan woe bak Allah. Daripada tawoe bak Allah nyang hana meubeukal deungon sigala keubaikan, leubeh gét tawoe bak Allah deungon makna geutanyoe keumuliaan, meuseubab tapeubeh beuh bansa, tapeubebas bansa nyoe daripada sigala beuntuk ikatan-ikatan deungon peunjajah, deungon relasi-relasi nyang jeuet keu zalem, maka masyarakat lôn meulalui geutanyoe meusaban tapeutrok-peutrok nyoe keukuatan bansa. Pakon? Peumimpin ka hana lé dikalon, maka hak that bansa Aceh, hak that rakyat Aceh untuk tajak peugah aspirasi-aspirasi droe teuh. Peue teuma aspirasi nyan? Nyang peurtama ilée, tanoh Allah bi, tanoh nanggroe ata Allah, tapi ka geupulang bak geutanyoe lé Allah. Bék na peureunah meuiseuk meusijeungkai pih untuk dikuasai lé musoh deungon teknik dan sistem, deungon cara-cara nyang ka lheueh na manajemen, nyoe ata nyoe geuatô lé aneuëk geutanyoe, lé bansa geutanyoe, lé syedara-syedara geutanyoe. Nyang keudua, na memang geutanyoe teupeue seuumpama lagée beutôi, na memorandum of understanding, na saboh wadah perdamaian, na saboh wadah keusepakatan seupaham. Nyan bagi ureuëng-ureuëng nyan nyang muphom. Bagi geutanyoe rakyat, hana pernah tarasakan penjelmaan daripada peue nyang ka lheueh ituléh, peue nyang ka lheueh disosialisasikan, meuarti dan meumakna, ata nyoe hanyalah sandiwara dan fatamorgana. Maka, meuseubab deungon banmandum leni nyang ka lheueh takalon, hana nyang konkret, hana nyang beutôi, mandum dipeungeut geutanyoe. Mulai daripada Jakarta nyang dipeungeut, teumasok na cit bansa-bansa geutanyoe nyang ka dipeungeut geutanyoe. Maka kareuna nyoe kheueh seubab jih wajéb geutanyoe bansa tameusapat, tameurapat untuk tapeugah peukara keu bansa, hana peugah peukara individu, hana peugah peukara pribadi uroe nyoe. Tatulak sigala beuntuk nyang ka hana sisuai dalam komitmen-komitmen cara geutanyoe udeb di dalam nanggroe, cara geutanyoe meuudeb dalam masyarakat. Hana peureulée le that teuntra inoe di Aceh. Hanjeuet cok sigala beuntuk nyang ka deuh di ateueh hak Aceh. Berarti leubeh le lom eunteuk poin-poin jih nyang peureulée geutanyoe peugah, bak pat tapeugah. Nyang peurtama tapeugah bak Allah, kareuna ata nyoe ata Allah. Nyang keudua baru tapeugah bak relasi-relasi donya. Toh relasi donya, nyang peurtama ilée tapeugah bak ureuëng nyang ka meulanggar keuteuntuan-keuteuntuan nyang ka disepakati. Ureuëng nyang meulanggar keuteuntuan nyan na kheueh ureuëng-ureuëng munafék. Maka talawan keumunafikan nyan deungon sigala beuntuk keubeunaran. Wa qul ja'al haqqu wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa. Peulahé aksi-aksi bansa nyang dikoordinir oleh rakyat-rakyat bansa Aceh. Seumoga ata nyoe beuna makna mandum bagi geutanyoe meusaban. Ateueh sigala peunyampaian mukadimah Walid, leubeh kadang panyang that bak Walid peugah, neupeumeuáh. Teutapi nyoe kheueh uneuk-uneuk di dalam até Walid. Seutidak jih na saboh peurhatian di dalam dada Walid untuk tapeutrang peukara keu bansa. Lôn gaséh sayang keupada bansa. Darah ulôn, nyawöng ulôn, sampoe bak deutik malam nyoe mantong tahibah keupada bansa. Teurimong geunaséh ateueh sigala nyang jeuet Walid peusampoe sibagoe masukan-masukan keu syedara-syedara banmandum. Beuguna keu Walid dan seutidak jih beuguna cit keupada geutanyoe banmandum. Teurimong geunaséh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Jroh, terima kasih ateueh paparan droeneuh Wadid nyang jroh lagèe nyan. Kiban tanggapan bak droeneuh ataupun seu kalam daripada droeneuh Teungku Ribèh. Buka mik. Assalamualaikum warahmatullah. Waalaikumsalam warahmatullah. Alhamdulillah. Alhamdulillah mandum peukara nyoe jroh dan nyang ka sampoe lé Walid adalah induk ileumèe dari ureueng tuha. Nyoe keuh ileumèe bak ureueng tuha, maka jih bèk teugeupoh-geupoh, bèk teurhok jih keu tuba. Nyoe ka lheueh sampaikan bak bandum. Jadi bandum nyoe, meunyoe tapike lé geutanyoe uroe nyoe, uroe nyoe nyang na tinggai mantong ateueh rhueng donya nyoe uroe nyoe, oh tapike-pike keu teuntang masalah Aceh. Jadi masalah Aceh nyoe ibarat lagèe tuboh teuka sakét, lheueh sakét ka meunanoh, lheueh meunanoh ka beungkak. Nyoe keuh peusoalan Aceh. Jadi lheueh sakét ka meungab-meungab, ka beungkak, ka meunanoh. Jadi nyan mandum ka sakét. Jadi mandum nyoe ngon kudrah iradah Allah nyoe mandum, nyoe akan geubuka jalan keu geutanyoe mandum deungon peunoh keusabaran dan peunoh keuyakinan teuh peue nyang ka reuncana teuh mandum nyoe keu ikeue nyoe beupeunoh keuyakinan teuh. Maka jih nyoe leubeh meu'en hana tateupeue peugah lé, dan mandum ka lheueh sampoe lé Walid bunoe. Lagèe nyan sagai peundapat bak lôn, nyan sagai. Assalamualaikum warahmatullah. Waalaikumsalam warahmatullah. Jroh, terima kasih. Nyoe tapi watèe sigoe teuk keu Adun Ramadan kan. Daripada poin-poin nyang ka lheueh geusampaikan di uroe nyoe, kadang na unek-unek nyang ingin teumanyong, silakan Teungku Ramadan. Terima kasih. Lôn rasa meunyoe pertanyaan, meunyoe malam nyoe hana peue nyang jeuet lôn tanyong lé, karena nyang geusampaikan lé Walid pun ka terkopi dan mudah-mudahan beujeuet keu manfaat. Juga nyang disampaikan lé adun-adun nyang laén, alhamdulillah, jeuet lôn cok keu saboh intisari nyang jroh. Cuman nyang keuh haba lôn bak dasar bunoe, lôn mantong sidroe aneuk muda usia barô 35 thon. Ingin lôn jak bak nyang ramé dan bak nyang beutôi. Cuman sejauh ini lôn galak meuho, ho lôn rujuk. Ya, meunan. Nyan ilée mantong. Nyoe neubimbing lôn berarti. Bacut Teungku host, khusus keu Teungku Ramadan, karena ka dua goe geuulang hana geutuho jak. Insya Allah meunoe mantong leubeh mudah. Neukonek ju ngon Teungku host, ngon Teungku Singa Darussalam, eunteuk mungkin tatamong lam wadah, lam wadah eunteuk akan deuh jalan nyang leubeh jelas. Tapi kon saat nyoe neupreh di uroe raya. Meunyoe memang beutôi-beutôi hana deuh neueu rot. Tapi bagi-bagi nyang ka meupat rauh, tinggai meurapat peusaho droe, lagée kalimat lôn peugah bunoe, meunyoe na seulama nyoe ka mantong bacut saho, tabeuh beujiôh, tangieng ukeue mantong lé siat. Secara pribadi nyang kadang-kadang na lheueh nyoe taselesaikan. Jadi nyoe tapeupah nyoe ilée, ngon trok tujuan aneuk bansa, ngon cita-cita lagée geupeugah lé Walid bunoe, nyan keuh nyan target bansa Aceh ilée ngon na solusi, meunyoe tapeugah solusi lahé baten. Jadi, i dalam juga akan lahé solusi, i luwa juga mudah geupeujak solusi. Deungon meupadu dua boh solusi luwa dan dalam, insya Allah, na ureuëng baca doa, na ureuëng kheun amin. Jadi, ka meusambong. Jadi, leubeh kureueng lagée nyan lah bahasa lôn. Jadi, ata nyoe memang ka treb ka geulumpo-lumpo lé bansa Aceh nyoe beutrok. Neumeudoa, insya Allah, nyoe bék na halangan rintang sapeue lagée Walid sampoe bunoe. Dan tinggai tawitu tabileueng uroe sagai treuk. Meunan Teungku Ramadan. Terima kasih. Jroh. Terima kasih. Nyoe tabi watée keu Gurée Atok Batée. Kepada Gurée Atok Batée, kamoe persilahkan dengan segala hormat. Jroh Yang Mulia, terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil innal batila kana zahuqa. Allahumma ihfazil Masjidil Aqsa minal yahudil haqidin. Allahumma a'idil Masjidil Aqsa ila rihadil muslimin. Allahumma wa tahhiril Masjidil Aqsa minal yahudil ghasibin. Allahumma fa innahum la yu'jizunak. Ya Qawiyyu ya Matin, ya Qawiyyu ya Matin, ya Qawiyyu ya Matin. Allahumma ihfazil Aceh minal Hindun Jakarta, ya Allah. Allahumma a'idil Aceh ila rihadil muslimin. Allahumma wa tahhiril Aceh minal Hindun Jakarta, ya Allah. Allahumma fa innahum la yu'jizunak. Ya Qawiyyu ya Matin, ya Qawiyyu ya Matin, ya Qawiyyu ya Matin. Allahumma munzilal kitab, wa ya mujriyas sahab, hazimal ahzab, sari'ul hisab. Ihzimal Hindun Jakarta, ya Qawiyyu ya Aziz, ya Qawiyyu ya Aziz, ya Qawiyyu ya Aziz. Bandum jeuneh pujoe hanya milék Po Hadarat nyang that kuasa. Seulaweuet keu Rasulullah, doa beusaban-saban seureuta beusabe-sabe cit takirém keu ulama arif billah, seureuta tapeukhusos keu syuhada-syuhada Aceh nyang ka teuleubeh awai neucok pulang lé Po teu Allah. Kadangkala geutanyoe tuwoe teuh keu syuhada nyang ka geutem meuro darah, geutem meumaté, seubeutôi jih hanjeuet kheun maté. Ha, sabab ureuëng nyan udeb dalam pandangan Allah. Geutanyoe tuwoe teuh keu ureuëng nyan. Ha, akan meutapi, deungon wab tuwoe nyoe, geutanyoe gadôh identitas. Deungon gadôh identitas nyoe kheueh geutanyoe hina tameuudeb, leubeh-leubeh hina singoh bak tameumaté meunyoe lagée nyoe cara tameuudeb. Nyang lôn peumulia banmandum, gurée, abon, abi, abati, walid, walidi, nyang ka lheueh neupeuarah bansa Aceh, bansa teuleubeh ateueh rhueng donya. Pakon tapeugah bansa Aceh, bansa teuleubeh ateueh rhueng donya? Bak siuroe Rasulullah geudong keu timu, Ka'bah keu barat. Geuhôi bandum sahabat, "Iza sami'ta samudra fasai fantashir ilaiha." Hai sahabat lôn, bila na gata deungoe salah saboh nanggroe singoh nyang nan nanggroe nyan Samudra Pasé, fantashir ilaiha, maka tajak lé gata, tajak saweue, tajak meujamé, tajak kunjong nanggroe nyan. Bandum sahabat teukeujot. Salah sidroe sahabat han ék neutheun, sehingga geutanyong bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, pakon neuyue jak, neuyue jak meujamé u nanggroe nyan?" "Fa innaha katsirun min auliya'illahi ta'ala." Lam nanggroe nyan le that lahé aulia-aulia Allah. Nyan Aceh, tanoh aulia. Pakon geukheun tanoh aulia? Bak saboh masa di saát Allah neupeulham donya masa Nabi Allah Nuh, ban saboh donya geupeulham, saboh teumpat nyang hana geupeulham. Pat teumpat nyan? Guha Tujoh Uroe Nyoe, Laweueng. Pakon hana geupeulham? Meusaweub disinan sidroe peumimpin, sidroe nabi nyang teungoh geupimpin 4444 droe aulia Allah lam tanoh Aceh. Maka tanoh Aceh sagai nyang hana geupeulham. Geulanjut lé Rasulullah, "Wa katsirun min ulama'illahi ta'ala." Dan dalam nanggroe nyan le that lahé ulama-ulama Allah. Nyang bèk takalon bak seujarah Asia, ulama daripada Aceh nyang jak ba agama. Cuma uroe nyoe sayang, geutanyoe bansa Aceh nyang peuturi Allahu Rabbun bak bansa-bansa donya. Geutanyoe bansa Aceh nyang peuturi soe rasul nyang seubeutôi rasul, soe Allah nyang seubeutôi Allah. Geutanyoe teungoh geucuba lé Allah bak uroe nyoe keu bansa Aceh. Bansa Aceh teungoh leumoh akidah, bansa Aceh teungoh reuloh moral. Peue akan meunan sabe-sabe geucuba lé Allah? Han. Meusaweue bak siuroe Rasulullah bak malam Mi'raj, geukalon dua boh cahaya putéh. Hu meujeureulah jibeudôh dari punggong donya teumbôh u Sidratul Muntaha. Geutanyong lé Rasulullah bak Allah, "Ya Allah, peue teuma cahaya nyan dua boh cahaya hantom takalon nyang hu meujeureulah ipat dari pruet donya, ya Allah?" "Muhammad, nyan dua boh cahaya nyan jibeudôh, hai Muhammad, saboh arah jibeudôh u arah timu teungoh kota Meukah. Arah timu teungoh kota Meukah, Aceh. Nanggroe nyan, hai Muhammad, jitunyok lé arah rukon Hajar Aswad." "Man saboh teuk, ya Allah?" "Saboh teuk nyan, Muhammad, bak akhé masa singoh awaknyan akan jipeulheueh droe lagée nanggroe nyang seuramoe nyan cit. "Wa katsirun min syuhada'illahi ta'ala." Dan dalam nanggroe nyan akan geupeulahé, dalam nanggroe nyan le that lahé syuhada-syuhada Allah nyang tem ru darah ikhlas lillahi ta'ala bak peujroh agama Allah, bak peudong lé Allah, bak peujroh nanggroe baldatun thayyibatun wa rabbul ghafur, takalon nyang ka u likot. Aceh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa ridha. Dari phon jeuet tanoh Aceh, siribée thon nyang ka u likot, bansa Aceh hantom piôh prang. Tanoh Aceh nyan hantom talo prang, piôh siat sagai. Lian talop lom ukeue nyan dari masa Portugis, Inggris, lôn Belanda, Jepang, hantom talo bansa Aceh. Maka sisuai lagée doa Rasulullah ipat, "Ya Allah, neupeulahé keuturonan lôn nyang geuteudeuh hinan di nanggroe Hijaz." Pat nanggroe Hijaz, nyoe jak mita gurée jak tanyoe. Maka bansa Aceh nyan han jitem meumaté jeuet keu lamiet gob, man uroe nyoe pakon jeuet keu lamiet. Geutanyoe ka tuwoe identitas droe teuh. Ka tapike droe teuh bansa lamiet, maka uroe nyoe nyoe nyang tarasa. Mudah-mudahan geutanyoe bék tapeuramé atra nyang gét, dan bék sagai-sagai tajak bak atra nyang gét. Akan tapi kiban cit, peuramélah nyang beutôi. Taweueb gét ngon beutôi nyoe lagée langét ngon bumoe. Kadang kala geutanyoe bak bahasa nyoe, bak bahasa arif billah nyoe, nyoe gohlom ék tasimak. Maka harapan lôn, ukeue nyang mulia banmandum bansa Aceh, nyang geupeumulia lé Allah, geudidik lé Allah, geujaga lé Allah, geupapah lé Allah, geupeurah lé Allah, keu ukeue nyoe ubena teuntra-teuntra, calon teuntra mujahidin nyoe banmandum tamong lam baiat. Cuman meu'ah, kon lagée baiat nyang ka u likot, wallah billah tallah, lheueh tameusumpah banmandum. Nyoe geutanyoe nyang ka u likot 90 persen salah deungon Allah, salah deungon bansa, maka nanggroe uroe nyoe lagée nyoe uroe nyoe. Nyan wallah billah tallah, nyan hana ka parah. Bila teulanggar kafé teulantung, jak tamong Islam keulai. Nanggroe nyoe geupeugah lé Nabi Allah. Tanoh pusaka daripada Sultan Zulkarnain. Berhubung Zulkarnain ngon Nabi Allah Khidir, Abil Abbas Balia ibni Balkan nyoe aneuk adoe aduen, Maka geupusakai keu Khaidir, Khaidir nyang puga. Maka jih ngon Aceh nyoe ateueh nan na teusireh lam até bak tabeudôh bak buet mulia nyoe teusireh nyang kureueng gét, teutap hana idin Allah. Peulom leubeh-leubeh nanggroe nyoe teumpat geumeudoa lé Rasulullah, nanggroe nyoe geuneuk peujeuet istilah jih lé Allah keu teumpat lahé keuturonan Rasulullah nyang keuteuneuh. Ha, nyan istilah jih nyan eunteuk akan geupeuarah lé Walid. Ha, geular nanggroe nyan nanggroe Hijaz, nyang beugeular bansa lam nanggroe nyan bansa Tamim. Nan nilai nyang mulia, khusus keu teuntra mujahidin keu ukeue, insya Allah, nyoe bék lé keujadian lagée nyang ka u likot. Ha, bék lé lagée nyang ka u likot. Teuneubut bansa droe teurôh tapoh, manggiban cit baiat dilée bandum. Saud syarat Islam beumeujamaah. Syarat jamaah beuna imum. Syarat imum beuna baiat. Syarat baiat beuna taat. Leubeh kureueng, meunyo kureueng cit leubeh, saud lôn awam di keu Allah, jahé di keu Allah, dhaif di keu Allah, munafék di keu Allah. Dari lahé bak mak lôn hana kuasa lôn ba beuneung walau seubesar zarah sekalipun. La tataharraka bidzarratin. Hana daya, hana upaya bak manusia nyan walau seubesar zarah sekalipun. Melainkan lôn cuba lôn udeb lam donya Allah, lôn jak-jak lam bumoe Allah, nakeuh deungon illa bismillah, la haula wala quwwata illa billah. Tulak tuka nyang mulia. Jroh teurimong geunaséh ateueh seueu kalam droeneuh nyang mulia, trok watée. Nyoe tabi keuseumpatan keu Teungku Imran, nyang ka geuék that nyoe, neupiôh Teungku Imran. Kiban na seueu kalam daripada droeneuh. Lôn nyang lôn deungoe haba bacut beurita malam baroesa, meunoe lôn deungoe haba jih, tanyoe yue treun keudeh Kota Raja, gitu ya. Bak tanggai 6, 1 Muharram. Nyan na lôn deungoe informasi nyan lagée. Nah, peue tanyoe, kamoe inoe ya Aceh Timu inoe di daerah Peureulak, kamoe ka na jak meusaboh moto meunan. Ha, pajan watée jak angkeuh dan na deungoe informasi lé lom dan watée ka geupeurintah. Nyan lah lôn teupeue inan sagai. Nyoe laén, hana lôn peugah, hana lôn boh hadi. Nah, inan lagée lôn peugah, host. Lôn lakée meu'ah salah nyan. Jroh, jeuet neutanggapi seudapih Teungku Sayuti teuntang hal nyan. Oh, Teungku Sayuti na di teumpat. Iya, nyang toh, nyang mulia. Ata Teungku Imran peugah tanyoe, ata Teungku Imran peugah tanyoe. Oh, ya, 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 ya. Jroh, jroh. Nyan memang kon, gimana peugah? Mungkin beliau sampaikan informasi sesuai, informasi memang. Informasi awal malah lôn peugah. Informasi awal lôn sampaikan malah lôn tuléh lom. Malam, pada malam nyang ka likot, lôn sampaikan, lôn peugah saleuem, lôn tuléh bahwa insya Allah bak tanggai 6 Masehi, buleuen 7 Masehi, bertepatan 10 Muharram, insya Allah, ya, tanyoe akan tameusapat u Kuta Raja deungon tujuan tema-tema nyang ka lagée ka lheueh geusampaikan lé Waled bunoe meunan Teungku host nyang mulia. Leubeh kureueng lagée nyan ilée, ya, teumpat detail jih lôn peugah bunoe neupreh lheueh uroe raya. Karena hanjeuet tapeutajam-tajam nyoe buet nyoe kon buet geutanyoe sagai, ramé that gurée-gurée nyang peureulée lagée peunutoh doa restu bak gurée-gurée. Jadi, beuseb syarat lagée peue leubeh kureueng lagée ka lheueh geusampaikan lé Tok Batée tanyoe. Bék teugeusa-geusa tanyoe, nyang meunan basa Aceh. Tapi setidak jih, nyan lôn peugah bunoe informasi awal, karena juga lôn sampaikan nyan bukon heuet lôn, tapi berbentuk sebuah, kon peurintah meudeh, neutulông sampaikan, meunan bah. Neutulông peutrok saban ureuëng nyoe informasi awal. Maka jih lôn jeuet peugah. Jadi, kesimpulan nyang seubeuna droe, hasil final jih, neusaba lheueh uroe raya, insya Allah nyan ka lahé. Meunyoe uroe nyoe teuma lam TikTok, insya Allah ka na lam VT. Meunan lah kira-kira. Meunan Teungku Singa Salam. Terima kasih.